Yang bos apa dia maksudnya? Surinai hayung tinok na samnai subray ang kaitar koto namahangbay tamni ke ana hai tini salo sal koto ni sal 2025 orang kusi ya pamoni ya to thamai jagi nen hamari khari jo to ni khorogo te orang kusi ni na hawa thani ni mu su thani nen phamja di kai do te jumbai tini tabun simin nen jumbai tamdi tini chini ko bele ni kok sanai pulani paitha jara hoike jo to phanena nini phala to thabe ko boloi jot nen khawa tini nen acha thamani sarma kok saman bujina ni bagai jima phani di gyani di kai to aba haikeno cara hoite kotor jara jo to nini ni chuba khub gais mana ta ishri ma hambai jono ma mai shukrai suni mun gocha pakai to ni ishri ma san Hamari sehingga seperti apa no? Ada heyo terus yang waktu kang nanai sini.
Sini bagay matangay siya sobra Jisu Kristo. Jono hamjagay khairogay nakaray renai sa kaitor asai mani sa. Jono kono manai tongthogo motharo. Tai ang hambai marwo taklai bisiwo ano kaitoni elambang khuk tangani bagay jongai rokno hambai marwo ang elambang sekang korinani amai sekang suri granai kaitoni thani kaya pulang koriba suri lai kije kosul keplai mai genang apa kaito nana khulumo nana boromo tini sal kethar subrai nang asai mas hano sengmanka hayung hakotor genangai nono tongthogui khatung khajakai lob laikha naisang hamjakma khairokma naklarma nangtungoi phai जों nono mankha nini kothma kaham o subrai nono mani sing khatongthogo tini o jorao nini khane ang senangju kotoi sugyajani uskama pasajao nini alamba kethar porinani bagui aphano sugajati ani khuk sulaya tongoi tai nini kothma kaham porina nang ani jubati puila pai thakjo tokhna no kasa kawo hamari khai bebak nono yang pagai tunhani suri masa amen angko liwana Luke simani kothma kaham English man chasina chapter 1 verse 35 nisimi 38 baniya bulo poribana chapter 1 ni no 46 to 50 Korinai Jisuni asaima kok sajakmani Suari hai dinai saka Phala kethar nono kobol phaiwano hake kaitor kotor ni phan nono kobol phaiwano aboni bagui asrai kethar bo kaitoni sajla hunjakwano nini sandai Elizabeth no naidi bo banji hunjagui tongmase asu brijigo se bo tabu nokha taldokni sakreya ongui tongkha tamoni hunke kaitor khlai mania abutui samong mungsa phanok gului ang suprani selangju nang sama haino ang nungthung hwnui moriom saka hake aswari thangnai paikha tai porinai moriom Elizabeth no naimani aroni 46 ni sini 50 jora naimani moriom lokmo moriom ni lokmo moriom hai ni saka ani khapang subrai no kotor hunai lobo ani phola ani kaitor ano mothangnai sani thani tongthogo tamoni hunke bini selangju kotoi no bo naijaka hake tabukni simi beba borok ano hamsajak hnuano tamoni hunke kaplaisa kaitor ani bagui khlaija samung kotor kethar bini mung bono kirinai beba borokno maya sao bo kusung kusunggo kaitor bini alamba kethar porima sini jotoni saka ketar ka hamari khlaitu amen hambai hambai sini elo kota poreno kade heke o